chini sirisiti chwng sara biswo chini Tiprajwk, Tiprasa, Pahari, Bangali joto bwrwi rok je bwrwi himani chini borom gwnang sir samani abo soi. A bwrwi rokni sacrifice mamani din, a bwrwi rokni gorom mamani din, a bwrwi rokni gorom mamani din ni bisingwi tini 26 Asrambari bai khopjak chini Hachukni Khorang community hall o kaisa program songchajak kha chini TWF Fourth Foundation Day hinwi. O panda o phai manjak phaikha chini chief guest Honorable chini borom gwnang sir Animesh Debbarma, bo thangwi paikha, paiphlaiya hambai, tei chini TTAADC nine Halhali Asrambari o joto pal baksa khaiwi chwng bono kwplai khaiwi tabuk MDC ni EM wngkha. O EM chini paiphlaiya hambai, tei ang bono khabai khubai khulumgo chini kakano, chini o hall o tini chwng naithothok, chwng oro kok salaimani, chwng oro tini malaimani, oro tini chwng khuchi wngmani, tini chwng oro kok narwklaimani. Bisingo tini chini montri tei EM bongni obodan bai chwng tini program success khai mano. Borokno paiphlaiya hambai, jotono pal baksa khaiwi program naithok bai paliya. Hambai norokno jotono tei phai manjak phaikha chini district president YTF ni wngwi nai chini takhuk Tosmit Debbarma, bono paiphlaiya hambai, tei zonal chairman chini takhuk Bisu, bono bo haino hai ang paiphlaiya hambai, tei sub zonal chairman chini takhuk Tapos Debbarma, bono bo haino hai ang paiphlaiya hambai, tei chobani chibai block president chini takhuk YTF ni chini Sapik tai chini Topon, borokno ang paiphlaiya hambai yapharo. Jora belai kesep chini district president Dhalai district ni chini borom gwnangjwk Radha Rani Debbarma, bono bo ang paiphlaiya hambai, tei chini central committee ni wngwi nai member chini bukhuk Pusporani Debbarma, bono bo paiphlaiya hambai. Sorry, kaisa khulum thangkha, ang yango kubuni borok nokhormani naimani nugwi ang abono uansukjak liya. Chini achukphangjwk, chini block president kwtal TWF ni wngwi nai Juhina Debbarmano paiphlaiya paiphlaiya hambai. Tei chini joto chini district, chini block vice president, district member, block member, chini dara borom gwnang bo ang hwnkhe kisa khaino dadu dadu mano muchungjak siya halok paltogo. O halok tini hwnkhe bono halok kwrwi si hinsinani. Hwnkhe chini dara borom gwnang Subal Singh Debbarma bono bo paiphlaiya hambai, tai chobani chibai joto holo tongnai chini rangchakni bukhuk song jora kesebo chini Tiprajwk Tiprasarok sirisitini simi chwng ancholic party hin khlai lai phaimani. Abono romwi kisa sanani muchungo. Srai srai khaiwi tini khorang rimani. Saboni khorang khwnawi nai khwna khajani bukhuk song, tei rangchakni bukhuk song. Chini o khorangno tini khorang kwtwi bai rwchapmani khwnariwi manliya norokno samung kaham khlaiwi. Karon chini sound system tubnairok hwnkhe borok kaisa mobile ni jack pogwi kabunani bagwi norokno khorangno khwnari manliya. Abono ang belai dukho. Naidi chwng agio chini IPFT khaiphuru bo IWFT tei waisa TWF last kalo chwng joto party no khlai phika ancholic party. Tophano chini Maharaj ni Tipra Mothani platform o phai chwng tabuk hwnkhe chini mung alka, chini borom alka. Tamoni bagwi wngkha, Abo jotono hasteni borok rok sio. Belaino chini tini o bwrwi rokni property mamani ni norok sawi no. Chini o tini TWF hinwi bumung rijak khana chini Maharaj. Onek bosorni age itihaso kajak chini bwrwi rok tini property barimani din ba sorman ba koron bwrwi rokno goino khaijakmani din. O dinno rwksawi bubagra tini, tini hai dino, tini hai salo chini TWF hinwi Tipra Women Federation hinwi chini bumung rijakmani. Abono tabuk hwnkha khe bwrwi wngwi nai, agini jugo hwnkhe lekha pori khai buma bupha hinphu, huko sabo thanani bwrwi borokno pori riwi sabo huba habo bo thanai, bini slai kusu kokom tongo, aphi tongo, sabo nainai, bono nainani nango, pori riwi thangnani bwrwi borok buini nukhungo honani nango hinmani. Aborok chini bororok bo jaga khulugwi tongo agi, abono chwng tabuk uansukthai. Chwng tabuk computer ni jug, net ni jug, tabuk hwnkhe kaisa bai kaisa sabo lai thangman, kaisa ni bwsa bai tei kaisa ni bwsa sabono sabo bisi English talking khairiman, English poriman, school kahamo borti khaiman, admission khaiman, abo si chwng uansuk laio. Abono tini bwrwi wngwi achaikha hwnkhe o swngcharo borok borokni ulta alka bosongni bisingo khai teibo bahano wngo, teibo bango kok. Bwrwi achaikha hwnkha khaino bwrwini bagwi hwnkhe bukrajwk bukra bo chajakya baksa khai khukchi phehel phu. Abo swiya, chuak maitham sokya, abo hai bo wngkha agi. Phiyaba tabuk hwnkha khai modern jug, ei computer jug, net ni jugo hwnkha khai bwrwi je nogo achai khe o nukhung rangchak, bini kopal rangchak, rangchak ni bagwi chini nukhungo bwrwi phaikha hinwi mansuknani nango. Bwrwino nirjaton khlainai ya. Nukhungo hamjwk wng phaikha hwnkha kwlai, hamjwkno chwng ador khainani nangnai, hamjwkno chwng somoyo dol hai khe tongnani nangnai, o platform o chwng thanani nangnai. Agini jugo siyani karone nukhungo hamjwk hin tubukha hwnkhaino hamjwkni uporo mai kutung mui kutung ma chakha hwnkha khai, naisigwi ma chakhai, bwsai bwsa, bukrajwk bukra belaino chajakya wngphu. Tabuk hwnkha khai chwng hamjwk bai se dol hai khe tonglaio. Chwng hamjwk bai kharogwi tonglainani nangnai, bono ani nukhungni sajwk hinwi. Abo chwng ma uansuk laithai. Chini bwrwirok achaikha hwnkha khai joga khuktham si lukjakya phu. Chwla achai khai joga khukchini lukjak phu. Chwla khai tamo, bwrwi khai tamo. Tabuk Tripura rajyo o Rashtrapati sabo? Tripura rajyo o Rashtrapati Droupadi Murmu tini bwrwi wngwi naino kaisa India wall o Tiprajwk ya phano chini bwrwini ongsidar ei Droupadi Murmu Rashtrapati wngwi tongna ble. Chini bwrwirok bwswk jora twi khiklaijak tong, abono chwng uansuk laithai kwlainai, tabuk ang sanani muchungo. Usuk bosor chwng birodhi party ni khlaiwi phaikha, ancholik party khlaiwi phaikha, je tabuk kaisa uansukthai kwlaio. Chwng chini Tipra Motha achaimani tinjon president wngkha. O tinjon president no tini Sindhu Konnani amolo tei kisa normal. Aboni slai Swapnani amolo tei kisa kora. Tabuk next o hingka kai joto alka Monihar Debbarma, Madam Moniharni amolo hingkai chini tabuk joto alka. Chini ADC area khobwi kaisa block committee khajaknani, obo bo chwng khajagwi no tongo. Hwnkhe ani khe Bidhan Sabha o ya. Aboni bagwino tini naidi, khoroksa bwrwi wngwi tini bo chini gorom gwnangjwk Monihar Debbarma. Bini swijak kothomano bo tini pirwi Tiprajwk khoroksa nukhungni sajwk wngwi ba kaisani hik wngwi o lukuno chapnani kothoma bai phano hinwi bo tini laibuma o tongrwktwi hinwi ei chini 2025 tini 6 de June, 6 June wngle, 6 June o tini o kothoma rok rwchabwi tongkha. Obo thwiyajak tongnani hinwi paiphlaiya hambai ma rwano norok Monihar, Madam Monihar Debbarma, bini bagwi norok ekbar yapha khorokmani khaidi. Obono chini bwrwi rokni obodan. Agio chini gorom gwnang songni kokno kisa sanani muchungo. Borok hwnkha khe Indira Gandhi ni amolo Hindi bo manya, English bo manya. Tabuk hwnkha khe motamuti chini TWF rok kisa misa Hindi mano, Bangla to jotono mano. Hinkhe o Indira Gandhi ni amolo jemon chini Madam Kripa Rani Debbarma, chini Madam Pabitra Bhakti Jamatia songrok, borokni bohot obodan bwrwi wngwi nai. Borok tini Indira Gandhi ni aro thangwi hajar hajar jani nok nukhungni chwla bwsa, bwsai bwsa jail o chopjagwi tongphuru phiyoknani bagwi borok bobo hai khaiwi kok sawi kana. Borokni obodan bohot, borok hai bororok borokni bumung thwiyajak no tongnai. Abono bwrwirok onek kisu khlai mano. Bwrwirok obodan tabuk belaino kwbang. Chini bwrwirok tabuk tangwi chwng tolao kwrwgwi tong, bwskango je tongnai chini takhuk bukhuk song, takhuk songrokbo jotono ma chuba lainai. Chini bwrwirok bwskango chwng agoknani chaitok lainani nangnai. Tei kaisa tongo, chini bwrwirokni tabuk sara Tripura rajyo o kaisa phejaknai manwi chawi nukhung bukcha wngmani, abo bo bwrwirokni kopal birma. O birmani bwtwi khe yak kaknai chini bwrwirok a jaga kwlaiwi tongo. Nukhungo bwsa chajago, haiya kaiba chamari chajago, haiya kaiba bwsai bwsa chajago. Abo hai khaiwi nukhung kwmawi tini bigra noni khangra wngwi nai nok nukhungni manwi de karairok phaljagwi tongo. Abono chini bwrwirokni kopal birma. Ei bwrwirok abo bo ma chaitok lainai. Chini bwsa tini, chini bwsai tini, oro obo hai wng tongkha khe chwng bo jaga thangwi lama mannai. Kaisa bai kaisa chwng share ma khlai lainai. Kebo ba khogwi ta tongdi. Ani bwsa chaya, chawi tongtwtwi nai, ani bwsa chaya. Bini bwsa chao hinwi phunuk lai tongkhai. Belai no chaya nani nangnai. Tini kaisa bai kaisa share khailai ka hwnkha khai chwng upai manai. Khoroksa borokni sago rugi wngwi tongo hwnkha khai phui toniwi wngya. Doctor treatment nangnai, bini sorio thwi da nang, bini sorio tamo medicine di ham, o rukno chwng nainani nangnai. Ei, abo haino example, chwngbo kaisa no kaisa share khlai laimani bisingtwi khoroksani bukhuk twi le chwng kaisa jukti manano. Oborokno chwng chelai ma nailainai. Abono chini bwrwirok belai dukho o tongo, belai birma o tongo. Chwng tabukbo bo jagao thangwi o dosa khorogo poja wngmani no chwng o pojano boro beranani. Abono ma uansuk lainai bile, ma uansuk lainai. Bwrwi bwsabo tabuk hwnkha khe chwla bwsani soman, chwla bwsabo bwrwini soman. Obo haibo nukjago gila gila jagao no. Sanani muchungmani khai chini bwrwirok jebabe nok nukhungo bwsai bwsa tei hamjwk sajwk tongphano buma hinjaknairok jottoni nukhungono tini o samungno phungo 6ta o khainano 4ta o khaiwi achugwi phaimani norokno ang belaino paiphlai hambai ma rio. Tei chini bukhuk chwng tongo, baksa ba Nogo cherai private porinani ba school thanani, obono twibo onek busy o tongna baksa ba. O somoino tini yakarwi oro kolokma somoi achukmani ang norokno paiphlaiya hambai. Tei chobani chibai ani ulo teibo kok sanai tongo, chini sir tongo, bini thani bwrwi rokni bisingo bobo khwnatok tei saiwi khwnarinai. Norokno paiphlaiya hambai, khorang kisa rinai nangnai, chini TWF Reform Foundation Day ni bisingtwi. Bubagra, TWF long live! YTF long live! Basa bai di kisa. TWF long live! TWF long live! Tipra Motha long live! TWF long live! YTF long live! TWF long live! YTF long live! Bubagra long live! TWF long live! TWF long live! Bubagra long live! Hambai norokno jotono no. Paiphlaiya hambai mai rwo norokno. Kostoni bisingo achuklai tongmani.